Wel, mae'n fraint croesawu'r siaradwr cyntaf, Athro Huw Pryce. Mae Huw yn athro emeritus yn Prifysgol Bangor, lle bu e'n gweithio am bron i 20 mlynedd, ac mae hefyd yn athro Rhyddedd yn Prifysgol Caerdydd. I ddau brif faes yw hanes Cymru'r Oesoedd Canol a hanesyddiaeth Cymru. Ac ymhlith i gyhoeddiadau yw'r cyfrolau Native Law and the Church in Medieval Wales, 1993, Golygiad o ddogfennu'r tywysogion, The Acts of the Welsh Rulers, 1120 to 1283, 2005, Y Tywysogion, 2006, J. Lloyd and the Creation of Welsh History, 2011, a'r gyfrol Writing Welsh History, from the early Middle Ages to the 21st century, cyhoeddwyd yn 2022. Mae'n fraint mawr, croesawu'r Athro Huw Pryce. Diolch, Huw. Diolch yn fawr iawn am y cyflwyniad caredig yna. Byddai'n trial rannu fy sgrin. Dyma ni. Wedyn ni. Reit, so gyda lwc chi'n gallu gweld y sleid gyntaf sydd 'da fi fanna. Nawr, pan wahoddwyd i roi sgwrs am y deion Henry T. Edwards a'r canon David Jones, rhoi cyfaddau, do'n i ddim wedi clywed amdanyn nhw. Ac yna, dwi'n gweithio ar hanes yr eglwys yn y cyfnod hwn, falle dyw hynny ddim yn syndod. Eto, bod Edwards yn arbennig wedi dod i gryn amlygrwydd erbyn diwedd ei oes fel ffigwr cyhoeddus, ac wedi cael ei ddisgrifio fel the most remarkable Welshman of the present century yn y rhagair i gasgliad o'i bapurau a gyhoeddwyd yn 1889 o dan ofal David Jones, y testun arall sgwrs heno, nath gyfrannu cofiant braidd yn eilynyddolgar, rhaid dweud, o Edwards hefyd. Dyw'r ddau eglwyswr hyn ddim wedi derbyn cymaint o hynny o sylw gan ysgolheigion modern. Mae'n wir iddyn nhw gael eu crybwyll mewn nifer o astudiaethau a'r hanes crefyddol a gwleidyddol y cyfnod. Ond pryn yw'r astudiaethau sy'n canolbwyntio arnyn nhw yn benodol, a rhai pwystica yn cynnig golwg mewnol fel petai, yn yr ystyr bod nhw wedi cael eu sgrifennu gan offeiriad yn yr eglwys yng Nghymru, sef Traethawd Emma ag erthygl ar Edwards gan y barchedig R.H. Roberts ar ddiwedd y 1970au, a phenod ar Jones gan y barchedig Roger Lee Brown, yn dwyn y teitl dadlennol, dwi'n meddwl, A Forgotten Patriot, a gyhoeddwyd yn 2002. Dylwn ni nodi bod y cwestiwn ar ddechrau yn heitel wedi cael ei ysgogi gan awgrym Emlyn Sherrington yn 1980 fod David Jones yn enghraifft o eglwyswyr gwladgarol Cymreig a gynigiau ymateb adweithiol i seculareiddio a democrateiddio i dydd, tebyg i'r hyn a geid gan nifer o aduron adweithiol yn Ffrainc ar ddiwedd y bedwaredd ganrif ar 15. Wel, fe ddo fi nôl yn fyr at y pwynt hwn ar y diwedd. Ond fe hoffwn i bwysleisio ar y cychwyn fod y gyfynod ar ôl gwladgarwyr adweithiol yn allweddol. Byddai'n dechrau drwy gyflwyno'r ddau eglwyswr cyn symud ymlaen i ystyried eu syniadau am hanes a chenedligrwydd y Cymry. Fe aned Henry Thomas Edwards yn Llanbedr, Sir Feirionnydd ym Medi 1837, yn fab i'r parchedig William Edwards, Vicar Plwyf Llanbedr, a'i wraig Louisa. Gydawodd Powyseg ei flynyddoedd cynnar i hôl ar Gymraeg Henry ar hyd i oes. Yn debyg i'w tad bu Henry a'i dri brawd yn y ffeiriaid yn yr eglwys sefydledig, a daeth ei frawd iau Alfred George Edwards yn archesgob cyntaf Cymru yn 1920, bod ei ddaliadau fe
ynglyn ag adfer Cymreictod yr eglwys yn y dra gwahanol i eiddo i frawd hun. Mater sydd wedi drafod a'i osod yn ei gyd-destun ehangach yn ddiweddar iawn mewn erthygl gan David W. Jones. Fe raddiodd H.T. Edwards yn Rhydychen ym 1861, ond oherwydd ei iechyd gwael, a fydde'n amharu arno ar hyd i oes, fe fethodd am mynd ragddo i ymgymeryd ar cwrs anrhydedd yn y clasuron. Ar ôl cyfnod byr fel athro yng Ngholeg Llanymddyfri, bu'n gurad i'w dad, oedd bellach yn ficer Llangollen rhwng 1861 a 1866, gan ddod yn benegyfrifol am y plwy mewn gwirionedd oherwydd iechyd gwael i dad. Yna cafodd Henry benodi'n ficer Aberdâr, sef poblog diwydiannol tra gwahanol i fro i febyd. Roedd poblogaeth Aberdâr wedi cyrraedd i ryw 35,000 o bobl erbyn i Edward adael y dre yn 1869, a fe nath Edward weithio'n egnïol yn y fan honno am 2 blynedd. Roedd eisoes wedi mynd ati atgyweirio ag ehangu eglwys Llangollen mwyn i'r eglwys allu dal cynulleidfa fwy, ac fe dreblodd y gynulleidfa yn ystod i gyfnod yn gurad yna yn ôl un adroddiad. Roedd y gwaith atgyweirio hwn, wrth gwrs, yn rhan o batrwm llawer ehangach yng Nghymru tua'r adeg hon, ac yn benodol yn ymateb i'r twf ymhyblogaeth plwyf Llangollen ac Ernest o ymroddiad Henry T. Edwards, a wirau'n gynyddol at uchel eglwysiaeth ar yr adeg hon i ddyrchafu gwri'r eglwys fel sefydliad yn y byd modern. Dangosodd yr un ymrwymiad i wella'r ddarpariaeth eglwysig yn Aberdâr, enghraifft trwy atgyweirio cangell eglwys Elfan Sant. Ond dyma un agwedd ar ei brysurdeb yno oedd hynny. Y dyfynnu gofiannydd David Jones, "The Dean's life at Aberdare was one of unremitting toil and activity." Mae'n bwysig nodi hefyd i Edwards briodi Mary, merch un o berchnogion pylleglor ardal ac anghydffurfiwr ym 1867, ond bu hi farw ar ôl salwch hir yn Awst 1871. Erbyn hynny, roedd Henry T. Edwards wedi symud o Aberdâr ar ôl i benodi'n ficer eglwys Llanbedr, Caernarfon ym 1869. So aeth ati i drefnu atgyweirio eglwysi ac i godi eglwys Dewi Sant yn Twt Hill. Fe adlewyrchwyd i sêl dros yr eglwys hefyd yn ei byrodrwydd i leisio ei farn a'r bynciau dadleuol mewn cyfarfodydd cyhoeddus ac mewn print. Yn arbennig drwy wrthwynebu Deddf Addysg Foster 1870 a gyflwynau system o ysgolion cynradd ar y sail y byddai rhain yn cynnig addysg seciwlar heb wersi ar y Beibl. Ar ôl colli wraig gyntaf ym 1871, fe briododd eto yn 1873, sef ag Ann Dora o Dreianan, Sir Fôn, ond yn anffodus, bu'r hoedlog fu'r briodos hon hefyd, gan i Ann farw ar ôl dim ond 2 blynedd, ergyd drom iawn i Henry T. Edwards. Yn 1873, roedd Edwards wedi sefydlu'r cylchgrawn newydd amddiffynnydd yr eglwys a ymgorfforwyd ar Llan yn 1882, gan ei olygu am y 2 flynedd cyntaf, sef cyfnodoli'n misol, a roedd ei lais i ymgyrchu gwrth anghydffurfiol y Bangor Diocesan Church Defence Association, a roedd Edwards hefyd wedi chwarae rhan bwysig yn ei sefydlu y flwyddyn gynt. Ond o ganlyniad i'w holl weithgareddau a'r brofedigaeth o golli ail wraig, roedd Edwards wedi ymladd yn llwyr erbyn 1876. Sdim syndod felly i fod wedi croesawu'r cyfle i roi'r gorau i'w gyfrifoldebau fel ficer Caernarfon drwy dderbyn cynnig i ddod yn ddeion Bangor, y gyntaf ond yn 38 mlwydd oed. Nid bod hon yn sygurswydd chwaith. Bu Edwards yn nodweddiadol weithgar
yn cyflawni ddyletswyddau yn yr Eglwys Gadeiriol, a roedd George Gilbert Scott wedi dechrau hatgyweirio 1868, newidiadau sylweddol a gwblhawyd gan ei fab yn ystod cyfnod Edwards fel deion, a gododd 7,000 o bunnau at y gwaith. Bu Edwards hefyd yn frwd i gefnogaeth i sefydlu'r Coleg Prifysgol ym Mangor, agorwyd yn 1884. Yn ogystal, fe barhau'r deion i weithio'n ddiflino o blaid yr eglwys yn ehangach, drwy wrthwynebu galwadau i'w datgysylltu, yn ogystal ag i ddadlen dair o blaid Cymreigio'r eglwys fel rhan o'i ymroddiad i'w dyrchafu ganol bywyd y Cymry. Dyma y dofi nôl ati yn y man. Fodd bynnag, fel yn ystod cyfnodau cynharach yn ei fywyd, cynlyniad yr holl orweithio oedd gosod rhagor o straen ar ei gorff a'i feddwl. Bu bron iddo farw o'r dwymyn deiffod a darodd Fangor ym 1882, ac a flwyddiannus fu ymdrechion i adfer ei iechyd drwy deithio i Ogledd America ac yn ddiweddarach i fod y canoldir. Ac ar ôl dychwelyd o'r ail o'r teithiau hynny, a gyntau'n dioddau o'i sylder difrifol, fe laddodd ei hun yn hif frawd yn Rhywabon ar y 4 o Fai 1884, yn dim ond 47 mlwydd oed. Wel, beth nesaf am gofiannydd Edwards, David Jones. Fe aned Jones yn 1837, sorry, dyle hyn dweud 1848, mae'n drwy gyda, mae'n y wall yna, yn fab i ffermwr a'i wraig yn Llangeitho, a'i addysgu yng Ngholeg Llanbedr, gan raddio'n BA yn 1875, a'i ordeinion syth wedyn. Treuliodd ei yrfa wedyn yn y Gogledd. Dechreuodd fel curad mewn 3 fflwyf, sef Pistyll yn Sir Gaernarfon a 2 blwy yn Sir Fôn, cyn ei benodi i fywoliaeth Niwbwrch ym 1882. Symudodd i Llanfair a Llandysilio, sef Porthaethwy, ym 1888. Ond o 1895 hyd i farw ym 1919, bu'n ficer drwy gyfylchu gyda Phenmaen Mawr yn y bôn, bywoliaeth a chanddi gysylltiad â theulu Gladstone, oedd yn berchen ar dŷ haf yno. Erbyn diwedd ei oes, roedd Jones hefyd yn ddeion gwlad ar Llechwedd a threbendari yn Eglwys Gadeiriol Bangor. Yn wahanol i'r uchel eglwyswr Edwards, efengylwr oedd Jones a fagwyd yn reiddiol wrth gwrs ar aelwyd angydffurfiol, a chofwyd amdano fel pregethwr rhagorol yn y Gymraeg a'r Saesneg. Ond roedd tir gyffredin rhwngddo fe ac Edward serch hynny. Fel y gwelsom, mae i gyfrol Wales in the Welsh Church, gyda'r cofiant i Edwards yn dangos cymaint y roedd Jones yn edmygu Edwards. Ac roedd Jones yn rhannu'r un ar gyhoeddiad ag Edwards bod angen Cymreigio'r eglwys. Yn ogystal â'r gyfrol o bapurau Edwards, gyhoeddodd Jones The Welsh Church and Welsh Nationality ym 1893, llyfr y dofi nôl ato yn y man, a hofiant i Griffith Jones Llanddowror ym 1912. Fe gyfrannodd yn ogystal yn helaeth i'r cylchgrawn y cyfaill eglwysig, y bu'n olygydd arno rhwng 1894 a 1919. Cawn syniad da o safbwynt Henry T. Edwards, y dyma ni'n dod at yr ail ran y sgwrs, a'r syniadau Edwards am hanes a chenedligrwydd y Cymru yn ei lythyr maith at y prif weinidog William Gladstone, dyddiedig yr ail ar 20 o Ionawr 1870. Mae'r dyddiad yn arddocaol. Yn gynharach y mis hwnnw, roedd Thomas Fowler Short, esgob Llanelwy, wedi ymddiswyddo. Ond ni phenodwyd y lynydd iddo gan Lywodraeth Gladstone a ran y goron tan fis Mawrth, sef y parchedig Joshua Hughes, vicer Llanymddyfri. Dyma'r Cymro Cymraeg cyntaf i'w benodi esgobaeth yng Nghymru ers canrif a hanner.
Y cyd-destun hwn mae'n rhaid ysgogodd Edward i gyfansoddi i lys oedd yn pledio'r angen i benodi Cymru Cymraeg i esgobeithau a swyddi eglwysig eraill, um, uh, eglwysi eraill yng Nghymru, mwyn ceisio adennill trwch y boblogaeth oedd wedi cefnu ar yr eglwys sefydledig drwy ymuno ag enwadau angydffurfiol. O'n i ddim i bal raddau os o gwbl y dylanwadodd llythyr Edwards ar Gladstone. Mae'n amlwg bod y prif weinidog eisoes yn ymddiddori yn sefyllfa'r eglwys yng Nghymru erbyn diwedd 1869, blwyddyn a welodd ddatgysylltu'r eglwys sefydledig yn Iwerddon, a'i fod yn agored i benodi Cymro Cymraeg yn esgob, gan iddo ofyn i'r barnwr Arthur James Johns anfon copi ato o'i lyfr, an essay on the causes which have produced dissent from the established church in the Principality of Wales. Dyna wyneb dudalen ar ganol y sleid. Fe ddiolchodd Gladstone i Jones am y copi ar y cyntaf Ionawr 1870. Gyhoeddwyd y gwaith hwn gan Jones gyntaf 1831 gyda gael argraffiad helaethach yn 1832, ac mae'n arddocawol hefyd fod Jones wedi ailgyhoeddi'r argraffiad hwnnw eto nes ymlaen yn 1870. Yn y rhagair i'r trydydd argraffiad mewn ffordd, mae'n croesawu penodiad Joshua Hughes i Lanelwy ac yn canmol Gladstone am fod a dyfynu the first to break through the systematic exclusion of Welshmen from the Welsh seas, an abuse introduced by the corrupt governments of the last century. Yn ei lythyr yntau at Gladstone, mae Edwards yn dadlau bod gwaith Jones yn berthnasol iawn o hyd. Yn wir, meddai David Jones fod Edwards wedi dweud wrth y benwaith mai hwn oedd the book on the subject. Dim syndod felly, mae'r un i'w neges llythyr Edwards yn y bôn, sef bod o'r eglwys wedi ymbellhau oddi wrth bobl Cymru o ganlyniad iddi gael i Seisnigo dan yr hanoferiaid, a bod angen iddi gydnabod hunaniaeth genedlaethol neilltuol y Cymru, ac yn arbennig gynnig gwasanaeth yn yr iaith Gymraeg, gan benodi esgobion a chlerigwyr Cymraeg i llaeth. Mae'n canmol ymdrechion addysgiadol Griffith Jones Llanddowror ac yn dangos gryn gydymdeimlad a diwygiad Methodistaidd, gan resynu na lwyddodd yr eglwys sefydledig i elwa arno y pen draw. Y dyfynu, it is difficult to resist a conviction that bishops of Cymric blood and temperament, having that mysterious power of sympathy which identity of race alone can give, might have developed a policy of conciliation that would have retained Methodism within the communion of the Church. Mae'n wir bod llythyr Edwards yn rhychwantu cyfnod hirach na gwaith Jones, gan ei bod yn ceisio profi fod y Cymru wastad wedi bod yn bobl grefyddol iawn, agwedd ar nodweddion hiliol digyfnewid yn ei farnau yn ymestyn dros 2000 o flynyddoedd. Drwy olrhain ei defosiwn yn ôl i ffyddlondeb i cyndeidie i'r derwyddon. Mae'n fynodd hefyd yn unol ar ddamcaniaeth eglwysig Protestanaidd ddylunwyd gan yr esgob Richard Davies a William Salisbury, damcaniaeth a ddelwyd o'r newydd ar ddechrau'r bedwaredd ganrif ar 15 gan Thomas Burgess, esgob Tyddewi, fod eglwys gynnar y Cymru'n gwbl annibynnol ar Rufain, ac mae dim ond yn ystod yr oesau canol y cafodd ei llygru gan gatholigiaeth Rufeinig, nes i'r diwygiad i hadfer i'w ffurdeb gwreiddiol. Yma eto felly dibynnau Edwards ar ddehongliadau awduron cynharach o hanes Cymru. Cwbl gonfensiynol hefyd oedd ei farn fod esgyniad Harry Tudur i'r orsedd y 1485 yn golygu the resurrection of Cymric kingship. Yn yr un modd, roedd ei ddarlun o ddadenu llenyddol yng Nghymru'r oesoedd canol yn ddyledus i lyfr Thomas Stevens, The Literature of the Cymry, a gyhoeddwyd yn 1849, ac mae'n cyfeirio at a History of Wales Jane Williams, llyfr oedd newydd i gyhoeddi yn 1869. Y mae Jones hefyd yn ei ganmol yn y rhagair i argraffiad i lyfr y flwyddyn dilynol.
Felly, doedd Edwards ddim yn hanesydd fel y cyfri, ond yn hytrach yn bropagandydd a ddefnyddiau hanes fel arf yn ei ymgyrch i geisio adfer safle'r Eglwys Sefydledig yng Nghymru. Mae'n wir fod peth gwreiddioldeb i'r gwaith yn y modd y bydd o weir gwahanol elfennau oedd ddehongliad at ei gilydd mwyn cryfhau i ddadl am sefyllfa gyfoes yr eglwys, gan ei gosod yn erbyn cefnlen hanesyddol eang. Un agwedd ar hynny yw'r modd y bydd o gymhwyso gwersi o'r oesoedd canol at y presennol drwy gynnig ambell gymhariaeth drawiadol. Megis wrth ddisgrifio rheithordau a ficerdau ar y ffeiriaid Saesneg y benodwyd gan y sgopion Saesneg yng Nghymru fel centres of influence not dissimilar to the influence which the Norman castles were erected to exercise in depressing the national spirit of the native chieftains. Mae beirniadaeth finiog o'r fath yn dwy'n i gof ddadl anghydffurwyr fel Henry Richard fod yr eglwys yn gorff estron oedd wedi ymddieithrio oddi wrth drwch y Cymru. Yn wir, y marn Richard roedd beirniadaeth Edwards o wendidau'r eglwys mewn anerchiad yn Abertawe yn ddiweddarach yn 1870 yn fwy llym na dim y gafwyd gan ei golynion. Wrth roi nôl at David Jones, mae'n deg dweud mai datblygu dadl Edwards nath yn y bôn yn ei gyfrol The Welsh Church and Welsh Nationality a gyhoeddwyd yn 1893. Y prif wahaniaeth yw i fod wedi darllen yn fwy eang nag Edwards, gan gynnwys nifer o weithiau ysgolheigaidd diweddar megis cyfrolau G.T. Stokes a'r hanes eglwysig Iwerddon yn yr oesoedd canol, a'r casgliad swmpus o ddogfennau am hanes canoloesol eglwysi Prydain a Iwerddon a lygodd Arthur West Haddon a William Stubbs. Mae'r wyneb dydal ar ganol y sleid. Mae'r apel at hanes yn fwy canolog i neges Jones nag i neges Edwards, yn unol ag gyhoeddiad Jones i fod yn ddyletswydd ar eglwyswyr Cymru to search patiently and diligently into the past records of their country. Gan hynny, can gan Jones amrediad llawer ehangach o dystiolaeth hanesyddol o blaid bendithion Cymreigdod o'r eglwys yn y gorffennol nag yng ngwaith Edwards, gyda dyfyniadau niferus, yn benna o weithiau o'r cyfnod modern cynnar ymlaen yn britho'r tudalennau. At hynny mae Jones yn cymhwyso ei brofion hanesyddol at ddibenion mwy penodol nag oedd Edwards. Enghraifft, aeth Jones i gryn drafferth i wrthbrofi dadl canon William Bevan o diddewi mae tlodi'r eglwys yng Nghymru oedd yn benna gyfrifol am ei Seisnigo yn hytrach na pholisi bwriadol. Ac i ymddiffyn bodolaeth chenedligrwydd y Cymru yn erbyn y sawl oedd yn ei wadu, yn ei plith y diaregwr ac archeolegydd William Boyd Dawkins y fynnau nad oedd gwahaniaeth sylfaenol rhwng y Cymru a'r Saeson o ran ei hil, neu Basil Jones esgob Tuddewi a ddywedodd wrth glerigwyr ar ddiaconiaeth Caerfyrddin that Wales is at present nothing more than the Highlands of England. It is a geographical expression and nothing more. Eto i gyd, bod Jones, sef David Jones nawr, yn ymdrin â hanes mewn ffordd fwy trylwyr a manwl nag Edwards, fe geir tebygrwydd sylfaenol rhwng y ddau, gan mae dyfynnu'n ddethol y mae Jones mwyn cynnig profion neu yn ei eiriau fe historical testimonies o blaid i ddadl dros adfer Cymreigdod yr eglwys, yn hytrach na chynnig astudiaeth hanesyddol gydlynol. Fel mae teitl ei lyfr yn ei awgrymu archwilio'r cwlwm rhwng yr eglwys a chenedl y Cymru yw ei bwrpas, nid sgrifennu llyfr hanes fel y cyfryw. Mae'n wahanol felly i ddau lyfr arall gan awduron Anglicanaidd a gyhoeddwyd yn y 1890au. Yr un cyntaf ar y dde ar y sleid sef A History of the Welsh Church to the Dissolution of the Monasteries gan y parchedig E.J. Newell, Curad ac ysgolfeistr y Morgannwg, 1895, a chyfrol y bargyfreithiwr J.W. Willis Bund, The Celtic Church in Wales, 1897. Bod y llyfrau hynny dau yn cynnig sylwadau ar faterion cyfoes drwy ddadle mewn ffyrdd gwahanol bod yr eglwys yn y tifedd i Gristnogaeth Geltaidd. Wrth dynnu waith y derfyn,
Pwysleisiad David Jones fod yr eglwys gweitha ei holl ffeileddau wedi gwasanaethu Cymru'n hael dros y canrifoedd ac y gallai ymfalchio mewn achau anrhydeddus yn ymestyn o oes y seintiau hyd a ddysgwyr a diwygwyr y ddeunawfed ganrif. Nad oedd e'n fwy na H.T. Edwards o blaid datgysylltiad a dadweddoliad yr eglwys, heb sôn am wahanu Cymru o ddiwedd weddill Prydain Fawr. Roedd y ddau eglwyswr o'r farn y gallai'r Brydain ymerodrol gynnwys amrywiaeth genedlaethol oddi mewn iddi, gan gynnwys yr iaith Gymraeg a nodweddion eraill a'r hunaniaeth y Cymru. Wrth dynnu'r sgwrs hon i derfyn, fyddai ddim yn ceisio cloriannu arddocad Henry T. Edwards a David Jones. Bydd pobl eraill yn fwy cymwys na fi i farnu pa mor deg yw barn R.H. Roberts mae Edwards oedd the finest Welsh churchman of the 19th century. Neu farn Emlyn Sherrington fod David Jones yn lladmerydd, gwladgarwch adweithiol yn dwyn rhai cyfatybiaethau a meddylwyr adweithiol yn Ffrainc yr adeg honno. Dim ond dau sylw sydd gen i gloi. Yn gyntaf, falle bydd yn help cymharu Edwards a Jones a'r genhedlaeth gynharach o glerigwyr a adnabyddir fel yr hen bersoniaid Llengar. Clerigwyr a ddisgrifiodd Prys Morgan yn ddigon teg hyd y gwela i yn wladgarwyr adweithiol. Roedd y rhain yn doriaid a adweithiau yn erbyn yr hyn y ystyriant yn berygl democratiaeth. Perygl a welwyd ar ei weitha yn y chwyldro Ffrengig ac yn nes adre mewn mudiadau dosbarth gweithiol fel y Siartwyr. Sefyllfa wahanol oedd yn wynebu Edwards a Jones, sef yr ymestyn sylweddol ar yr etholfraint yn sgil yr ail ddiwygio a agorodd y ffordd i anghydffurwyr ennill dylanwad gwleidyddol digynsail yn etholiad cyffredinol 1868, dylanwad y welwyd yn fuan wedyn yn neddf addysg Foster, a oedd e'n gymaint o dan ar groen Edwards. Erbyn amser Edwards a Jones, roedd cynnydd anghydffurfiaeth a democratiaeth dros y degawdau blaenorol wedi dwysau yr agendor rhwng yr eglwys sefydledig a chyfrain helaeth o bobl Cymru. Wrth geisio dod i dyleru'r newid hwn fodd bynnag y dyma ni'n dod at yr ail sylw sydd gen i, fe drodd y ddau at y gorffennol. Ar un llaw, dyma fyny bod yr eglwys ei hun ar fai am gynnydd anghydffurfiaeth, oherwydd y Seisnigo arni o dan yr hanoferiaid, a'i methiant i fanteisio ar waith Griffith Jones Llanddowrwr a'r diwygiad Methodistaidd o'r herwydd dim ond trwy chymreigio drychefn, oedd gobaith iddi adennill i safle blaenllaw fel sefydliad cenedlaethol yng Nghymru. Ond ar y llaw arall, roedden nhw'n credu bod gan yr eglwys hawl unigryw i'r safle hwnnw gan mai hi oedd sefydliad hynna'r Cymru, a'r gyhoeddiad a wreiddiwyd yn y ddamcaniaeth Brotestanaidd a lunwyd adeg y diwygiad. O'i chymharu ar enwadau anghydffurfiol, a dieddau olrain i tarddiad i'r diwygiad ac yn arbennig i Britaniaeth ac ymneilltiaeth gynnar, gallai'r eglwys hawlio hanes oedd bron mor hen a'r genedl ei hun. Gellir dadle bod tyndra felly rhwng awedd Edwards a Jones i adfer blaenoriaeth yr eglwys fel sefydliad cenedlaethol a'r elfennau hunanferniadol yn ogystal â'r agweddau cymodlon at anghydffurfiaeth yn ei gweledigaeth hanesyddol, a bod y tyndra hwn yn tanseilio gallu gweledigaeth i gynnig sylfaen ar gyfer gweithredu ymarferol yn y presennol. Diolch. Wel, diolch yn fawr iawn, Huw. Mae yna gyfle nawr i'r gynulleidfa i ofyn cwestiynau. Mae Ainsley'n dymuno gofyn cwestiwn. Diolch, Ainsley. Diolch yn fawr, Huw. Oedd hwnna'n anerchiad gwych. O'n i wedi mwynhau hwnna'n fawr iawn. Cwestiwn sydd fi, wel, y sylw mwy na dim, i ni'n tueddu meddwl mewn termau bach yn naif ynglyn â'r degawdau yma yn arwain at y dadgysylltu a'r dadweddoli ddigwyddodd ar ôl yr Ryfel Byd Cynta.
a gweld e fel rhywbeth eitha binary, pobl o blaid neu'n erbyn, ac yn amlwg oedd y ddau gymeriad yma, fel o'ch chi'n gweud, yn erbyn y datgysylltu, ond eto yn rhoi rhyw arfau rhai oedd o blaid mewn ffordd trwy pwysleisio Cymreictod yr eglwys a'i hawliau, nid fel casgliad o beder esgobaeth oedd yn perthyn i dalaith Caergaint, ond eto fel endid neilltuol, gyda hanes neilltuol, gyda gwerthoedd Cristnogol annibynnol i'r eglwys Rhufain y canol oesoedd ag ati. I fi, mae'r ddau yn cymlethu'r yr hanes mewn ffordd diddorol iawn, hytrach am bod ni'n gweld e fel brwydr rhwng dwy blaid a pawb yn yr un blaid yn brwydro gyda'r un argymhellion a'r un cymhellion, ond eto mae'n bictiwr chydig bach mwy cymhleth nag i ni weithio'n meddwl. Ydy hwnna'n sylw teg? Mwyn i, ia, mae rhaid pwysleisio, dwi ddim yn arbenigwr o gwbl ar hyn i gyd. So, yr argraff o beth i wedi darllen, a dwi'n mynd i darllen cymaint i ni, yw bod na ddadleuon ynglyn â beth ddylai'r eglwys fod, boed fel rhan o eglwys Loegr, neu fel ar ôl datgysylltu, a es i ddim ar ôl hyn, ond gwrs oedd brawd iau Henry T. Edwards, A.G. Edwards, yr archysgof cyntaf o'r hydig dwi wedi darllen, ddim o blaid yr un daliad o Gymreig bydd pobl eraill yma, dwi'n siŵr yn gwybod lot mwy am hynny. So, mewn ffordd, ar lefel deuluol, chi'n gallu gweld tensiwn yma falle, sy'n eitha diddorol. Ni cael yr argraff, wel, yr erthgol na gan David W. Jones 2022 yn mynd ar ôl hyn, bod e ddim just, fel chi'n dweud, ein sydd ddim yn ddi a gwyn o gwbl, o blaid neu'n erbyn gysylltu. Siwr. Diolch fawr. Na'n ddiddorol. Diolch. A siŵr byddwn ni'n dod o draws cymeriadau eraill yn ystod y seminarau sydd i ddod sy'n rhoi agwedd ychydig bach yn wahanol, bod na amryw safbwyntiau, hyd yn oed o ran y rai sy'n perthyn i'r un blaid fel petai, os dwi eisiau rhoi fe mewn ffordd bach yn fras. Diddorol iawn, diolch. Diolch yn fawr ti Huw, ardderchog yn wir de. Fe ddisgrifiodd W.J. Griffith Alfred George Edwards, a mae'n ddiddorol ydy, Alfred George Williams. A fe ddwedodd A.G. Williams, y brawd iau, bod e'n hanner Cymro ac yn hanner Saes de. Dwi ddim yn credu bydde H.T. wedi dweud hynny o gwbl, ond fe ddisgrifiodd Griffith fel y dyn mwyaf trychinebus a welodd Cymru erioed de. A mae pobl fel Roger Brown yn dadle, yn argyddiadol iawn, dwi'n credu, yn dyfe, chymod, yw bod y frwydr ddatgysylltiad wedi bod mor chwerw am fod barn y brawd iau wedi trechu barn y brawd hŷn. A petai barn y brawd hŷn wedi llwyddo, mi fydda'r tensiynau ddim wedi bod hanner mor arolion wedi bod mor chwerw. A mae'n ddiddorol, chi'n meddwl, o'n nhw'n dadle tan golau pan o'n nhw gytre ar reilwyd gyda'i gilydd, dwi ddim yn gwybod de. Ond i bob pwrpas, Saes o ran i ddiwylliant oedd y brawd iau, ond Cymro o ran i iaith, bod AG yn gallu siarad Cymraeg, the last refuge of the uneducated, mae'n dweud am y Gymraeg de. A mae'n drist yn dyfe, a dweud y gwir, oherwydd oedd yn ddigon drwg bod chi'n cael ymneilltuwyr ac eglwyswyr yn gyda'i gilydd, ond bod chi'n cael yr elfen yna wedi dod mewn i'r peth. Oedd yn drist dros ben. Ond diolch o galon i ti Huw.
Diolch, Densil. Ie, wrth gwrs, wel, yn dechnegol, oedd A.G. Edwards yn gywir, oedd ei mam nhw yn credu dod o Sir Garlwyw neu rhywbeth. Ond ie, roedd ddiddorol sut oedd y ddau frawd yn gweld ei hunain, chwad. Bod Edwards, H.D. Edwards, ddim yn hollol gyson, pan oedd yn rhy addysg, pan oedd yn erbyn bod Aberystwyth yn mynd i bod yn goleg ar gyfer y gogledd, oedd yn newid i diwn unwaith bod coleg yn Mangor ar y gorwel, a dweud, mae'n gwirio, dim un lle yng Nghymru yn ffit i gael coleg prifysgol, a dyna pobl mynd i Loegr. Ond, wrth gwrs, oedd gymryd y ddau, cymryd barn H.D. Edwards yn gyfan, mae'n amlwg bod i Wladgarwch yn gryf fel ffordd o adnewyddu ag adfer yr eglwys, dwi'n meddwl. Yna o'r argraff wy'n i gael. No, ond diolch yn fawr, ia. Ti'n gwybod lot mwy am y cyfnod yma na fi. So. Diolch. Ffrindiau, croeso nôl i Gofal yn Gwynllan. Mae'n fraint nawr croeso i'r siaradwr nesaf, Athro D.Densil Morgan. Brodor o Dreforys Cwm Tawe yw'r Athro D.Densil Morgan. Fe gafodd ei addysg yn Prifysgolion Bangor ar Rhydychen, a bu yn athro diwinyddiaeth ym Mangor o 2005 i 2010, ac yna'n athro diwinyddiaeth yn Prifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant, Llanbedr, Pont Steffan o 2010 ymlaen. Bellach, mae'n athro emeritus hwnnw ac yn weinidog ar gylch eglwysi bedyddiedig Gogledd Teifi. Mae wedi cyhoeddi'n helaeth ar grefydd a diwinyddiaeth yng Nghymru ac ar fywyd a gwaith Carl Barth, y diwynydd o'r Swistir. Enillodd i 2 gyfrol, Theologia Cambrensis, Protestant Religion and Theology in Wales, from the Reformation to Revival, 1588 to 1760, a the long 19th century, 1760 to 1900, Wobr Francis Jones, Coleg Iesu Rhydychen, am y gwaith gorau ar hanes Cymru i'w gyhoeddi yn y flwyddyn 2021. Mae'n fraint mawr croesawu D.Densil Morgan. Diolch yn fawr i ti, Adrian. Ganed Rowland Williams yn Helygain Sir Fflint ar yr 11 o fis Awst 1817. Yn fab i'r Rowland Williams arall y cafwyd sôn amdano yng nghyfres Gofal yn Gwynllan, sef sylfaenydd cylchgrawn y Gwyliedydd ac un o hen offeiriad Llengar dechrau'r 4yd ganrif ar 15. Os Rowland Williams yr hynaf, Vicar Helygain oedd ei dad, Jane, merch Huw Wyn Jones, treiorwerth Môn, prebendary Penmynydd yng Nghydeirlan Bangor oedd ei fam. A magwyd y Rowland ifanc felly yn naws yr hen Anglicaniaeth Lengar Gymreig. Ar ôl i addysgu adref gan ei dad, fe gyrrwyd yn 11 oed i Goleg Eton, lle enillodd yn ei flwyddyn olaf fedal ysgoloriaeth Newcastle, sef y wobr am yr ogoriaeth uchaf trwy'r ysgol mewn clasuron y diwinyddiaeth. Aeth ymlaen yn 1836, yntau erbyn hynny yn 4 ar 15 oed i Goleg y Brenin, Caergrawnt. A rhagori yno, eto, yn yr 12 bwnc. Wedi ethol yn gymrawd i goleg yn 1839, fe aeth ar daith i gyfandir Ewrop a'i benodi dros dro yn Athro yn Eton, cyn dychwelyd i Gaergrawnt yn 1842. Fe'i hordeiniwyd yn ddeac hon yn yr un flwyddyn gan John Kay, Esgob Lincoln, ac yn offeiriad yn 1843, a threuliodd yr 8 mlynedd nesaf yn diwtor yn y clasuron yng Ngholeg y Brenin. Fe roddiodd yn MA yn 1844 ac yn BD yn 1851. Ymhlith i ddiddordebau bryd hynny oedd astudiaethau dwyreiniol, ac enillodd wobr brifysgol am dreithawd yn cymharu Cristnogaeth a Hindwaith, a gyhoeddwyd fel cyfrol A Dialogue of the Knowledge of the Supreme Lord, in which are compared the claims of Christianity and Hinduism. Mi fyddai hyn yn ennill iddo fe y radd o DD yn 1858.
Mi fydd yr diddordeb hwn mewn crefydd gymharol yn ei nodweddu am weddill i oes, gan selio i ymlyniad at yr hyn y deud yw ystyried yn llydan eglwysyddiaeth, broad churchmanship, maes o law. Beth bynnag am freiniau aristocrataidd Eton a mwythau y bywyd academaidd ar lannau'r cam, fe barhaodd Williams yn Gymro drwy'r cwbl ac yn Gymro hynod wlatgar. Bu'n siaradwr gwadd yn Eisteddfod Lerpwl mor gynnar ag 1839, blwyddyn iethol yn gymrawd i goleg, ac yn yr un flwyddyn bu'n llywydd yn y ginio gwyl ddewi gyntaf i'w chynnal yn Rhef Caergrawnt. Fe ddechreuodd farddoni, ond nid y sywaith yn Gymraeg. Ac bod trwch cerddi i gyfrol ramantaidd, Lays from the Cymric Lyre, dych chi'n ei weld fyna ar y sgrin, 1846 o dan y ffug enw Goronfa Camlan, a gyflwynwyd i'r fynesig Charlotte Guest, cyfieithydd y Mabinogi, bod cynnwys y cerddi ar destunau Cymraeg, hanesion o'r cynferth, y neiryn a Llawarch-hen, a sôn am gysur neu ddiddanwch Owain Gwynedd a'r chwedl am Madog i fab yn darganfod America. Dyna'r themau yn y cerddi Saesneg yma ynghyd â hanesion gwerin a glywsau wrth ymweld â'i deulu yng Nghymwd Mallwyd ac yn ysgeifiog ac yn Sir Fôn. My object, meddai wrth gyhoeddi'r gyfrol, was to remind my countrymen that we too have an illustrious past, and that if we have little direct share in the English worthies, we have their fellows in the temple of fame. Dwi'n siŵr bod modd dweud hynny fymryn yn llai trwsgwl na hynny. Beth bynnag, O sons of Cumbria, gallant once and true, keep for your sons what kept your sires for you. Now you must either don the robe of shame, losing your old inheritance of fame, or else be roused, and firm in union stand, scaring the Saxon vultures from our land. Wel, dyw e ddim yn farddoniaeth ar uchel nag yw, ond cyfeiriad oedd hwn at yr ymdrech i uno dwy ysgobaeth Bangor a Llanelwy, a dargyfeirio pob elw tuag at esgobaeth newydd Manceinion. Fe ddaeth na ddim byd o'r amcan, yn bennaf trwy ymgyrch yr offeiriad gwlatgar Cymreig ynghyd â'i cymheiriaid yn Sir Efrog, a llwyddiant Iarll Powys i liwio deddf seneddol ym mlwyddyn cyhoeddi y gyfrol, yn rhoi stop ar y bwriad. Yn ogystal â cherddi cenedlaetholgar herfeiddiol fel yr uchod, fe ger dau atodiad yn y gyfrol. Y naill yn cyfeirio at yr anfadwaith hon, a'r llall yn cystwyo William Williams, aelod seneddol Coventry, am araith a draddodwyd yn Hir Cyffredin, ychydig y hint, yn priodoli diffyg mentergarwch y Cymry i'w hanwybodaeth o'r Saesneg, yr angen canlynol i ddileu y Gymraeg. Hyn wrth gwrs arweiniodd at y Comisiwn drwg enwog i gyflwr addysg yng Nghymru a'i llyfrau gleision, a gyhoeddwyd yn 1847. Fel arwydd o ddiolchgarwch i Iarll Powys, fe gafwyd cronfa i greu ysgoloriaethau, fel y gallai Cymru ifanc fynychu y ddwy hen brifysgol, a Rowland Williams ynghyd â John Williams archddecon Ceredigion a benodwyd i ddyfarnu ar deilyndod ei ymgeiswyr. Os daeth ymrwymiad Cymreig Williams yn amlwg yng nghyfrol Goronwy Camlan, fe fynegwyd hyd yn oed yn fwy pendant mewn ysgrif hirfaeth ddienw yn y cylchgrawn Saesneg The Quarterly Review, ym mis Hydref 1849. Methodism in Wales oedd ei theitl,
Ac adolygiad estynedig ydoedd ar gyfrol ddiweddar Sir Thomas Phillips, Mae'r Casnewydd, Wales, the language, social condition, moral character and religious opinions of the people. Wedyn, Drych yr Amseraidd gan Robert Jones Roslan. Hanes bywyd Daniel Rowland gan John Owen, yr offeiriad o Gymro, oedd yn gwasanaethu yn Thrysington, swydd Garlir, ac ni wedi clywed amdano fe hefyd yn y gyfres hon. A rhyfynnau diweddar chwarterolyn Lewis Edwards, y treithodydd. Fe ddaw cariad Williams at ei famlad i'r golwg ar bob tudalen. I hoffter o'i phobl, i barch at ei diwylliant, i hanes a'i crefydd, a'i ymlyniad wrth ei llaeth. Iddo fe gollfarnu Robert Jones am i sêl anghymedrol o blaid y Fethodistiaeth oedd wedi ymledu o Drefeca a Llangeitho i siroedd y Gogledd erbyn diwedd y ganrif gynt, a dangos lawer mwy o gydymdeimlad at goelion ac arferion y werin an-Fethodistaidd, y canwyll corff, y tylwyth teg ac yn y blaen, a styriai ef yn ddinwed iawn, fe fi'n hael serch hynny i'r mudiad Methodistaidd am ledeini crefydd ddiwiol ymhlith y werin. Yr hyn a dderluniodd y pregethwr o Roslan fel ofergoelion peryglus a styriai yr ysgolhaig o Gaergrawnt yn fynegiadau amrwd ac anghyflawn o'r gwir. The smile with which our enlightenment listens to such fancies should not be one of contempt. As poetry teaches wider truth than history, so devout error may approach the meaning of the true doctrine. A mae'r paragraff neu mae'r ddwy frawddeg yna yn ddigon diddorol bod barddoniaeth ar un wedd yn fwy aruchel na hanes, bod barddoniaeth yn oddrychol ond yn nes at y gwir na hanes oedd yn wrthrychol. Ond i ddwedodd Williams Parry rhywbeth tebyg mewn blynyddoedd wedi hynny. Eglwyswr teyrngar oedd Williams a rannau ofal i dad am les gwerin y plwyfi gwledig. Ond fe wyddai yn iawn am wendidau yr eglwys gynt. One crying evil of the times was the not infrequent appointment to purely Welsh parishes of persons ill acquainted with language. Ond nid yna oedd y stori i gyd, ac nid tywyllwch didew oedd yn gorchuddio o wlad fel y mynnau y bolemig Fethodistaidd arferol. Fe wna'i llawer o glerigwyr i gorau i weini yn gydwybodol i anghenion eu preiddiau. Ond nid tan ddyddiau Griffith Jones y cafwyd ymdrech effeithiol i efengeleiddio'r genedl. The first Welshman who stands out prominently in this good work is Griffith Jones of Llanddowror. And with the assistance of a Madam Bevan, whose name is justly honoured on that account, he established a kind of itinerant schools. Doedd dim ymheuaeth fod deffroad gwirioneddol wedi digwydd gyda chyfodiad y Methodistiaid. Ac mae Williams yn ei ystyried nid fel sismatiaid hanner ymneilltuol, ond fel Anglicaniaid ffyddlon, a fynent adfywio yr eglwys sefydledig, a ymlynent mor deyrgar iddi. O ran Hywel Harris, the whole tone of his life and mind is enthusiastic rather than sectarian. Ac yn unol ar dehongliad ynghofiant Vicar Thrysington, mae yn darlunio Daniel Rowland fel eglwyswr cydwybodol. A syrthiodd allan gyda'r sefydliad. A mae'n dweud hyn am Williams Pantycelyn. Am Williams Pantycelyn mae'r ganmoliaeth yn ddibrin. He was a man of whom singular purity of sentiment added grace to a truly original genius. Neither St. Ephrem of Syria nor our own Milton conceived more strongly of the genuine muse of religious poetry as the influence of the Holy Spirit. His precept and practice in this respect have been compared to those of Fra Angelico.
Dwi'n mynd i hepgo'r y darn nesaf, achos mod i wedi eich drysu chi gyda hyn, a dwi am symud i'r hyn mae'n dweud ar ddiwedd yr ysgrif yma. Mae'n symud o'r ywedd hanesyddol i sôn am ywedd bresennol. A'r hyn mae'n gwneud yn y fan yna, fel oedd Huw yn dweud, oedd yn digwydd gyda H.T. Edwards ym Mhen Cenhedlaeth, mae'n cychwyn trwy sôn, mae'n beirniadu yr eglwys yng Nghymru, yr eglwys sefydledig yng Nghymru, am ei Seisnigrwydd ac am iddi penodi Saeson yn esgobion. A mae'n blingol, mae'n ddifloesgni i ferniadaeth ar ei eglwys ef ei hun. Mae Lewis Edwards yn y traethodydd yn ymateb i'r ysgrif hon, a mae'n dweud hyn. Oedd ei eithir am crybwylliad am Rowlands, mi oedd Williams wrth ddyfynnu o'r cofiant i Daniel Rowland, oedd e wedi awgrymu, a does dim sôn am hyn yn cofiant John Owen, oedd e wedi awgrymu heb ddim sail gan Owen, fod bywyd teuluol Rowland yn anhapus a'i fod wedi troi at y botel dros dro, ond dyna beth mae Lewis Edwards yn dweud. Oedd ei eithir y crybwylliad am Rowlands, ac ychydig frawddegau eraill, yma i ysgrif y peth a llesyd i ddisgwyl oddi wrth uchel eglwyswyr cydwybodol a charedig. Nid ydym yn cofio fod y Quarterly Review, prif gyhoeddiad y toriaid a'r uchel eglwyswyr, wedi rhoddi cymaint o ganmoliaeth o'r blaen i un blaid o ymneill diwyr. Ymhen llai na blwyddyn, mi oedd e wedi cyhoeddi ysgrif arall yn y Quarterly Review. A beth oedd yr ysgrif honno, yr ail ysgrif, oedd adolygiad o'r adroddiad y comisiynwyr y llyfr egleision. A mae'n llym i ferniadaeth ar y comisiynwyr am ei Seisnigrwydd. The verdict of the commissioners would certainly have had more weight if they had themselves been able to converse in their own tongue with the men and children whom they examined. The commissioners seem to have relied too much on hearsay, a species of evidence which they could themselves only glean from that section of the population which is familiar with English. Mae'n sôn wedyn am yr angen i adfywio yr eglwys yng Nghymru, i gymreigio yr eglwys yng Nghymru, a mae'n sôn am y ddau goleg oedd wedi i sefydlu yn lle ddiweddar, sef Coleg Llanymddyfri a Coleg Llanbedr. A mae'n dweud hyn am Goleg Llanbedr. The provision for an adequate local staff should be accompanied by the power of giving degrees. Sanguine hopes might be entertained of most beneficial results to the church as well as to the cause of general education in Wales. Hynny yw, dyna sydd angen i Coleg Llanbedr i'w wneud. Ac erbyn i'r ysgrif yma cael ei chyhoeddi, wel, mi oedd Rowlands wedi ei benodi yn 33 oed i'r gader Hebraeg yng Ngholeg Llanbedr ac i fod yn is-brifathro yn y coleg hwnnw. Tipyn o gorwynt yn chwythu trwy y sefydliad oedd Williams. Ar y cyntaf beth bynnag, coleg bach tlawd a'i weinyddiaeth yn ddidrefn oedd Coleg Llanbedr, gyda 3 aelod parhaol ar y staff dysgu a chwynion fod y safonau academaidd yn isel. Mai Llywelyn brodor o Fro Morgannwg a DCL o Goleg Iesu Rhydychen oedd y prifathro, ar yr is-brifathro y syrthiodd llawer iawn o'r gweinyddu mewnol, ac fe gafwyd diwygio trwyadl yn y maes hwnnw yn fuan. Oherwydd ei gysylltiadau, fe lwyddodd Williams i ddenu nawdd ariannol ychwanegol trwy law y comisiynwyr eglwysig. Ac yn 1852 yn sgil derbyn yr hawl i ddyfarnu graddau, fe gododd y safonau academaidd yn ddirfawr. Mi oedd ei
Adroddiad, some account of the actual working of St David's College 1851 yn apologia dros y newidiadau a oedd eisoes ar waith. Mi oedd yn boblogaidd ymhlith I fyfyrwyr ac yn groes I arfer y cyfnod yn ddigon parod ar lefel bersonol I arddel y Gymraeg. Bu'n gwyn cyson yn enwedig o di plaid John Williams archdeacon Ceredigion a warden Coleg Llanymddyfri fod y Gymraeg yn cael ei sgyliso. Ac ers marwolaeth Roes Rhys athro Cymraeg cyntaf y coleg mor bell yn ôl ac 1839 doedd dim darpariaeth ddigonol ar ei chyfer wrth ddysgu'r myfyrwyr. Ac yn Gymro Gwladgar, ni wnaeth Williams fwy na Llywelyn oedd yntau yn Gymro Cymraeg trwyadl ddim byd I wella'r sefyllfa. Nid hynny fodd bynnag a oerodd deimladau tuag ato, nac yn bennaf I syniadau diwynyddol blaengar, ond I natur anhyblyg a'i ddirmyg cynyddol tuag at y sawl a fynnau ei herio. A dwi'n credu allwn ni weld y sleid nesaf yn awr. Yn y flwyddyn 1855, fe ymddangosodd I gyfrol Rational Godliness, oedd fel pe yn bwrw amheuaeth ar yr elfennau gwirthiol yn yr ysgrythyr, ac yn arddel yn ddifloesgni wyddor newydd berniadaeth feiblaidd. Yn gymedrol yn ôl safonau diweddarach ac mewn gwirionedd yn ddigon dof mewn gwirionedd, roedd yr ymateb iddi yn chwyrn. Gyhuddwyd Williams o dan seilio ffydd y werin yn y Beibl, tra bod Alfred Ollivant, un o'i ragflaenwyr fel is-brifathro Coleg Dewi Sant, ac erbyn hynny yn esgob Llandaf wedi I ddiarddel fel I gaplan arholi, a'i orfodi I ymddiswyddo. Fe gafwyd ymgyrch ffyrnig yn ei erbyn, ac o dan John Powell Jones, vicar Efengylaidd Caslwchwr, anfonwyd deiseb at Conop Thirlwell, esgob Tyddewi, yn pwyso arno i'w ddisgyblu a'i amddifadu o'i gader golegol. Fe ddaeth y gwrthwynebiad cyffredinol yn amlwg mewn cyfres ymfflamychol o ysgrifau, ymddangosodd rhwng mis Mawrth a mis Mehefin 1856 yng nghylchgrawn yr Haul. Mae'r posibilrwydd o glywed iaith Rational Godliness ynghylch gair Duw yn eglwysu ein glad yn peri i'n cnawd grynu amdanom a'n gliniau giro oddi tanom. Rhieni, nid diogel i'ch chwi osod eich plant yn efrydwyr yng Ngholeg Llanbedr, tra byddo egwyddorion Germanaidd Rational Godliness yn cael ei hau yno. Os chwyrn oedd yr ymateb hwn, mi oedd y camau a gymerodd Williams i'w amddiffyn ei hun yn ei gyfrol The Lampet of Theology ac wedyn, hyd yn oed yn fwy digyfaddawd. Mae'r stori wedi hadrodd yn fanwl ac yn fywiog yng nghyfrol gyntaf y canon William Pryce ar hanes Coleg Llanbedr, yn eglur ac yn gryno gan Keith Robbins, diweddar is-ganghellor Prifysgol Cymru Dewi Sant biwgraffiadu o'r Rhydychen, a dwyne wedi trafod y goblygiadau athrowieithol yn ail gyfrol Theologia Cambrensis. Ond I dorri'r stori yn fyr, erbyn 1858, mi oedd Williams wedi cweryla gyda'i esgob, wedi I ynysu oddi wrth I brifathro, ac wedi phorffedi ewyllus da cyfran sylweddol o'i fyfyrwyr, a'r farn leol wedi troi yn ei erbyn. Yn ôl un sylwebydd, he was one of those whose pen dripped with vitriol so soon as he began to write. Ac ni fynnai ymgymodi â neb. Mae rhywbeth trist yn yr olwg ohono yn bwyta ar ei ben ei hun yn y ffreitir, heb gwmni neb, ond un o'i lyfrau hoff. Ond pryn erbyn hynny oedd y cydymdeimlad tuag ato. Meddai Thirlwell, the main feature of his character appears to me a morbid self-conceit which betrays itself in the affectation which pervades his style, both in his books and in his letters, in his mock humility and in his anxiety to represent himself as the victim of injustice.
Erbyn 1858, mi oedd e wedi torri I gyswllt ar coleg, ac nad ymddiswyddodd yn derfynol tan 1862, fe aeth yn rheithor plwyf gwledig Broad Chalk, ac yn ni'n gweld hynny ar y sgrin, Broad Chalk, bywoliaeth dan nawdd Coleg y Brenin Caergrawnt tua 10 milltir o ddinas Caersallog. Yn ôl I wraig, yr oedd yn falch o gefnu, a hi sydd yn dweud hyn, ar an unsympathetic corner of a barbarous land. Mae'n drawiadol nid I ddeoniaeth yn un o gaderlannau mawr Lloegr yr aeth, nac I gader sefydlog yn un o'r ddwy hen brifysgol. Na hyd yn oed I eglwys bwysig yn un o'r dinasoedd mawr, ond I blwyf bychan dinod yn y wlad, ac yno y byddai'n aros am weddill ei yrfa. Ond nid dyna ddiwedd yr ymgecri ychwaith. Fe gafodd ef a rhai o awduron eraill y gyfrol flaengar Essays and Reviews 1860 I dwyn ger bron ar awdurdodau eglwysig yn 1862 a'i cyhuddo gan esgob Caersallog o heresy. Bunson's Biblical Researches oedd teitl I benod, yn seliedig ar waith Christian Josias y Barwn Bunsen, diplomydd Almeinig ac ysgolhaig Beiblaidd amatur, a fynnau mae amcan proffedeliaethau'r Hen Testament oedd nid rhagfynegi'r dyfodol, ond dweud rhywbeth am gyfnod y proffwydi ei hunain. Mi oedd Bunsen, fel mae'n digwydd, yn briod a Francis Waddington, chwaer Augusta Hall, ar glwyddes Llanofer, neu Gwenynnen Gwent. O ran cyhuddiad yr esgob, fe ddaeth dim byd ohono fe, fe ddyfarnodd ar awdurdodau o blaid rhyddid mynegiant i'r awdurdodau, a dyna bennaf arwyddocâd y gyfrol ddadleuol erbyn hyn. Yn ôl pob tystiolaeth, a dwi'n gorfod dod I ben y nawr, fe fu Williams yn offeiriad plwyf diwyd ac ymroddgar. Ond erbyn hynny mi oedd y gobaith mai ef fydde'r esgob Cymraeg I iaith cyntaf ers y 19fed ganrif, yn ôl yn ei wlad ei hun wedi hen ddarfod. Fodd bynnag, gweithaf I siomedigaethau, ni ddaflanasau yr hen sêl wlatgarol yn llwyr. Yn 1870 wedi chwarter canrif o ddistawrwydd fe lefarodd gronw Camlan unwaith eto, a'r tro hwn o dlysni cyfoethog y Wiltshire Downs. Ymddangosodd Owen Glendower and Other Poems y mis Mawrth y flwyddyn honno. Ond y sywaith, erbyn hynny, mi oedd ei hawdur eisoes yn ei fedd. Pan roddwyd ffenest goffa iddo yn eglwys yr Holl Saint Broad Chalk yn 1874, mi oedd y geiriau y gwir yn erbyn y byd wedi ei ysgythru ynddi. Hefyd yr ymadrodd a fynod Duw a lwydd. Dim ond 53 ydoedd pan y bu farw, yn un o'r ffigyrau mwyaf dadleuol a gododd yr eglwys yng Nghymru ar hyd y ganrif. Diolch, D.Densil. Mae yna gyfle nawr I chi ofyn cwestiwn, os oes un gyda chi. Naill drwy ddefnyddio'r botwm codi llaw neu drwy osod y peth yn y chat. Mae Ainsley'n dymuno gofyn cwestiwn. Diolch, Ainsley. Dwi'n mynd I fod yn fwy conventional a jyst gofyn y cwestiwn hytrach na roi fe yn y chat. Lle chi ymelaethu I D.Densil ychydig bach ar pam oedd pobl yn meddwl yn cyhuddo Rowland Williams o fod yn heretic, te beth yn union oedd yr pynciau dadleuol, chybod, oedd hwn yn gyfnod dehongli'r Beibl mewn ffyrdd oedd yn... Ie. O ran y sgwrs o'n I wedi paratoi, oedd y pwyslais mwy ar ei Gymreictod. Mae e'n fwy hysbys fel dadleuwr. Trwy hynny fel osgodd I fysedd. A mae'n od erbyn hyn pan ych chi'n mynd yn ôl at y gyfrol Rational Godliness. Yn ein tîb ni, dyw e ddim yn ymllymychol, ond ar hynny o bryd, mi oedd gwyddo'r berniadaeth feiblaidd, ond yn cychwyn ar
yr ymdeimlad oedd mae rhywbeth o'r Almaen ydoedd yn gwbl sceptigaidd, rhyw fath o atheistiaeth o dan gochl y Beibl oedd yn ymwrthod ar gwirthiol ac yn ymwrthod ar datguddiad. Pan ych chi'n mynd at Rowland Williams, dyw e ddim yn gwneud hynny o gwbl. Mae e'n gymedrol iawn iawn. Ond eto, yn y cyd-destun, a gan fod hyn mor gynnar, mi oedd yr ymateb yn hynod yn adweithiol o chwyrn, ynddo fe. Oedd e fel petai bobl wedi ymateb gyda'i emosiwn yn lle gyda'i pen. A gan fod Rowland ei hun, mae'n amlwg yn ddyn styfnig, ac yn ddyn oedd pan gyrraeddodd e Llanbedr, oedd e'n boblogaidd ymhlith i fyfyrwyr. Oedd e'n nid yn unig yn Gymro Gwladgar, ond oedd e'n fodlon siarad Cymraeg gyda'r bobl. A nid dyno oedd yn wir am lawer ohonyn nhw. Chimod, o'n nhw'n dweud hynny, mae hwn yn siarad Cymraeg dyn ni. Chimod, ac oedd hwnnw'n beth mawr. Doedd y prifathro ddim yn gwneud hynny, ond mi oedd e yn. Ond o'i herio, i ymateb oedd, i adwaith naturiol oedd adweithio yn erbyn yr her. Ac yn fuan iawn iawn, mae'r wedd gecrys yn dod allan ohono fe, a mae yna adwaith wedyn yn erbyn y cecrysrwydd sydd yn gweithygu'r peth. Felly mae'r stori yna yn ddigon trist mewn gwirionedd, achos buan iawn y collodd i boblogrwydd a'r cydymdeimlad ymhlith i bobl, oherwydd mi fydda fe'n dweud beth yn neud, wel, dyw hyn ddim yn eithafol, ond ar hynny o bryd mi oedd e'n eithafol, ond oedd e ddim yn sylweddoli gymaint o dramgwydd oedd e'n peri i bobl eraill. Ia. Diolch. Diolch. Diolch, Ainsley. Os yna gwestiynau pellach? Diolch i'r ddau siaradwr. Dwi'n gweld Densil yn darlithio'n aml dyddi yma ar Zoom. A diolch am y cyfrwng. Ella ddim yn hollol ar personolaethau dwi wedi trafod. Sgwni, os oedd Gladstone, os oedd o, wel, oedd o'n mynd ar wyliau Bema Mawr, fel un o Bema Mawr. A mod i'n abod tad Tristan, oedd y ficer Bema. Sgwni os oedd Gladstone o blaid datganoli, datgysylltu. Wel, mae Gladstone, petai Huw yma, bydde fe'n gallu ateb hwnna well, ond mae Gladstone yn perthyn i gyfnod mwy diweddar, A'r hyn oedd yn haro i oedd yn drawiadol iawn iawn am ysgrif gychwynnol Rowland Williams, oedd i fod e mor gynnar. Chimod, oedd e'n dweud y pethau oedd H.T. Edwards yn dweud, ac oedd Gladstone ei hun wedi dod i'w arddel erbyn diwedd y ganrif, oedd e'n dweud y pethau yma yng nghanol y ganrif ac i Saeson. A phetawn ni wedi mesur hwn yn well a wedi rhoi mwy o gyfle i'w wrando ar safbwynt John Pryce, wel, mae e yn ymwneud â Gladstone yn y cyfnod hwnnw. Ond beth oedd yn drawiadol i mi ynglyn â Rowland Williams yw bod ei Gymreictod gwlatgar gwrth sefydliad yn dod allan yn gynnar iawn iawn mewn cyd-destun Saesnig yn y cylchgrawn Saesnig hwnnw. Oes cwestiwn arall, diddordeb mawr i ydy gwyddoniaeth a chrefydd fel Densil yn gwybod. Nes i raddio mewn mathemateg a gwyddoniaeth. Faint nath gyhoeddiad Darwin, dwi'n meddwl, 1859, dwi'n meddwl, Origin of the Species. Faint nath hwnna darfu ar yr eglwys? Nath o rwygo'r eglwys mewn unrhyw fodd o ran safbwyntiau gwahanol? Yn od iawn iawn, dwi ddim yn credu bod Darwin wedi cael cymaint o effaith a mae bobl yn dweud i fod e. Ond yr hyn a gafodd effaith ar Eglwys Loegr oedd y gyfrol Essays and Reviews yn 1860, a fe greodd hwnnw beth mawr.
Ac oedd hynny flwyddyn ar ôl Origin of Species. Felly nid Darwin fel y cyfryw, ond yr ail gyfrol oedd Rowland Williams wedi cyfrannu iddo fe, oedd wedi gwneud, wedi peri bod yna adwaith 1860, ond erbyn bod chi'n dod i 1870, oedd e fel petai'r peth wedi cwlo lawr yn fawr iawn, ac oedd Darwin hyd y gwelai wedi cael ei dderbyn yn lled ddidrafferth erbyn y 70au, ac yn sicr mewn i'r 80au. Ie, diddorol. Diolch. Iawn, wel, diolch yn fawr iawn i chi am y cwestiynau. Wy'n mynd i droi at Ainsley nawr, sy'n mynd i draddodi gair o ddiolch ar yn rhan i gyd. Wel, diolch yn fawr iawn. Adrian, a diolch i Huw ac i D.Densil am noson ragorol gweithio'r problemau technolegol. Ni wedi mwynhau'n fawr iawn. Mae'n hynod o ddiddorol clywed, a ni'n ddiolchgar iawn am gyfraniad y tri chymeriad ni wedi clywed amdanyn nhw'n edrych ma'n i glywed am pedwerydd maes o law yn y traethodydd. Am eu Cymreictod gwladgarol nhw a'r gyfnod o gecri, o bob math o syniadau newydd yn dod i fewn i'r darlun. Ond diwedd ddiddorol, ni'n clywed, chybod, dylanwad rhai o'r cymeriadau ni wedi clywed amdanyn nhw yn Gofal yn Gwynllan yn ar ddechrau'r gyfres mewn ffordd, chybod, dylanwad Griffith Jones ar y treni na fydda i ffordd o feddwl a'i Gymreictod a'i sel efengyledd bydde hwnna wedi cael gafel mwy ar yr eglwys wladol yng Nghymru. Ond da clywed bod y dylanwad yna yn dal i fod yn fyw yn meddwl pobl. Ac efallai, chi'n bod, gallwn ni ddysgu o'r tri chymeriad ni wedi clywed heno ynglyn â pwysigrwydd lleisio ein barn ni dros Gymreictod yr eglwys, dros ei gwreiddiau yn yr eglwys hynafol, cyn yr eglwys Geltaidd, heb weld dylanwad Rhufain ar yr eglwys yn y canol oesoedd, a gweld pa mor gyffroes oedd y cyfnod hwnnw, a pa mor ddylanwadol oedd y cyfnod hwnnw. A sy'n ni'n edrych mlaen i'r cyfnod wedi'r datgysylltu, oedd yr eglwys yng Nghymru newydd ei geni fel talaith annibynnol o fewn y Cymundeb Anglicanaidd yn mynd nôl at hynny. A flwyddyn nesaf byddwn ni'n cofio am canmlwyddiant ymweliad Patriarchedd Uniongred a Thyddewi. A dyna'r union thema oedd ar waith bryd hynny wrth i'r eglwys newydd i datgysylltu, chwilio am hunaniaeth o fewn yn rhydd o Loegr ac fel talaith annibynnol. Felly mae'n hynod ddiddorol clywed heno am y themau oedd yn gweu i fewn i'r frwydr dros ac yn erbyn y datgysylltu, a gweld pwysigrwydd Cymreictod yng nghanol hynny i gyd. Ond fel o'n i'n gweud yn sylwi wrth Huw yn gynt heno, yn y meddwl i wedi cymlethu'r hanes rhywfaint, ond mewn ffordd hynod ddiddorol. Felly, diolch o galon i chi D.Densil ac i Huw am ddwy sgwrs hynod ddifyr. Ni'n edrych ymlaen at glywed mwy am y pedwerydd cymeriad, John Pryce, maes o law yn y traethodydd, ac ni'n ddiolchgar iawn i chi'ch dau, ac yn edrych ymlaen cael falle bach mwy o sgwrs nawr yn ystod y panel o'r pwnc. Felly, diolch o galon i chi. Diolch Ainsley.